Wana Kangin mangda sayaga nyandang Madé Yani Suwarso. Mangda sayaga. Raris, kelantunan mangkin mangda sayaga dumun, inggih punika bukuin. Arya Dubon Dubon, Dubon Doro, Pastor An, Kedesan, Abang, raris rauh ring Lantur. Wana Kangin niki mangkin keluarga Nyoman Suwarta. Alon-alon. Becikan punika Kelés sanan dué. Alon-alon. Tedun, tedun, malih siki tebon. Madé Sersa, Nyoman Suasa, rauh ring Ketut Suartana, mangda sayaga. Taler mangkin tunas titiang, inggih punika semetonan Jero Anyar sareng I Gusti Lanang Gunawan. Ampun mangda sayaga. Bilih-bilih sané nganggén wadah, terus mangda sida madabdab dumun.